bạn chụp cái này sai chỉ thứ mấy dương to vì chụp phục thì buồn máu ai là nấy dương cho đào chụp phục thì pram đã như vậy vì vì nấy này bab sa là khẳng định cả menteri jika siwol này berjaya di Campuchia chương mong phụ chăm sạp hay dương sắc xa tầng học này pro nâu khăn ông nấy vì miền miệt ra tựa tam miệt ra bỏ phía này mùi này mùi hay miệt ra mỗi mỗi kiện dây từ tam chụp nịch đảo để dựng chọn đắng hay dựng chọn dồi chân số bóng phôn tam đàn đó hoặc nếp bàn tay môn nâng tam đàn số bóng phôn chui chọc bị tông subscribe hay nâng chọc xây nhà cần đắng đồng bây tại tuổi bàn nâu bỏ rộng biên thamay có đôi chì chụp nịch đắng thamay thamay bên tham tiệt bản số mà con mệt ra thì bây nhà rích kà rô rút trao tay cổ rộp anh vọt chụp bạp nâng bọt bên chìa ឯនឹងការណែនាំថ្នាក់លើរបស់ខ្លួននារីស្ការត្រូវទទួលខុសត្រូវចំពោះថ្នាក់លើអំពីកិច្ចការរបស់ខ្លួននិងអំពើដែលអាចធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់សេចក្តីថ្លៃថ្នូរនិងកិត្តិយសរបស់ខ្លួនណារីស្ការក្នុងក្របខណ្ឌទាំងអស់ត្រូវតែគ្រប់បញ្ជាថ្នាក់លើដែលបានចាត់តាំងឲ្យទៅបម្រើការងារទោះបីតំបន់ណាក៏ដោយទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេស មេត្រាទី94ណារិជការទាំងឡាយមិនអាចឈប់ធ្វើការដោយគ្មានបានទទួលការអនុញ្ញាតជំនុនពីថ្នាក់លើរបស់ខ្លួនឬដោយគ្មានមូលហេតុត្រឹមត្រូវការឈប់ធ្វើការឬការខកខានទៅធ្វើការដោយគ្មានការអនុញ្ញាតឬដោយគ្មានមូលហេតុត្រឹមត្រូវអាចបង្ខំឲ្យណារិជការនោះ នៅទំនេរគ្មានវិវត្តឬក៏ត្រូវផ្អាកវិវត្តណារិជការនោះអាចនឹងត្រូវទទួលទណ្ឌកម្មខាងវិន័យដូចមានចែងនៅក្នុងមាត្រាទី46នៃច្បាប់នេះមាត្រាទី35ត្រូវហាមឃាត់ជាដាច់ខាតដល់ណារិជការនៅប្រការខាងក្រោមទី1យកមករដ្ឋបាលទៅប្រកបមុខរបរផ្ទាល់ខ្លួនផ្សេងៗទៀត ទី2យកអធិបុលនិងអំណាចនៅក្នុងមុខរបររបស់ខ្លួនទៅប្រើដើម្បីទាញយកផលប្រយោជន៍អ្វីមួយឬក៏ដើម្បីសំឡុតគម្រាមកំហែងបំពានសិទ្ធិរបស់ពលរដ្ឋទី3ប្រកបមុខរបរណាដែលនាំឲ្យប៉ះពាល់ដល់កិត្តិយសនិងសេចក្តីថ្លៃថ្នូរនៃអ្នកវិជ្ជាការទី4ចូលជាសមាជិកនៅក្រុមប្រឹក្សាពិបាលឬក៏ គ្រប់គ្រងក្រុមហ៊ុនឯកជនដោយផ្ទាល់ឬក៏ដោយពិយោលទី5 បបពុំផ្សាយឬក៏ធ្វើការផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានដែលមានពាក់ព័ន្ធនៅក្នុងមុខងារក្រសួងដោយពុំមានការអនុញ្ញាតជំនុនពីប្រធានស្ថាប័នដែលសម័យខ្លួននៅខាងក្រៅវត្តទី6ប្រកបមុខរបរបន្ថែមត្រួតលើមុខងាររបស់ខ្លួនជាអ្នករិទ្ធិការ ក្នុង ករណី ដែល លក្ខន្តិកៈ ដោយ ឡែក នៃ អង្គ នីមួយ នីមួយ ហាម ឃាត់ អំពើ បំពាន និង បទ បញ្ញត្តិ នៃ មាត្រា នេះ អាច បណ្ដាល ឲ្យ ទទួល ទណ្ឌកម្ម ផ្នែក វិន័យ ណា មួយ ដែល មាន ចែង នៅ ក្នុង មាត្រា ទី 40 នៃ ច្បាប់ នេះ ដោយ មិន តាន់ គិត ដល់ ការ ចោទ ប្រកាន់ ជា បទ អញ្ញា ដែល អាច កើត មាន ឡើង ត ទៅ ទៀត ផង ដែរ មាត្រា ទី 36 ណារិជការទាំងឡាយមានសិទ្ធិចូលជាសមាជិកឬក៏ចូលរួមនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងសមាគមស្របច្បាប់មាត្រាទី 37 មន្ត្រីរាជការត្រូវមានអភិក្រិតភាពនៅក្នុងសកម្មភាពការងារនិងហាមឃាត់ដាច់ខាតនៅការប្រើប្រាស់មុខងាររបស់ខ្លួននិងសម្ភារៈរបស់រដ្ឋដើម្បីបម្រើសកម្មភាពនយោបាយដូចខាងក្រោមទី 1 ធ្វើការដើម្បីផលប្រយោជន៍ដល់បេក្ខជននយោបាយឬក៏ប្រឆាំងនឹងបេក្ខជននយោបាយណាមួយទី 2 ធ្វើការដើម្បីផលប្រយោជន៍គណៈបកនយោបាយឬក៏ប្រឆាំងនឹងគណៈបកនយោបាយណាមួយ ការប្រព្រឹត្តផ្ទុយនឹងមាត្រានេះចាត់ទុកជាកំហុសនឹងការឆ្គាំឆ្គងក្នុងវិជ្ជាជីវៈមាត្រាទី 38 ណារិជការទាំងអស់ត្រូវបង្ហាញឲ្យឃើញថា ខ្លួនមានសមត្ថភាពក្នុងវិជ្ជាជីវៈជាដរាបក្នុងការប្រតិបត្តិមុខងាររបស់ខ្លួនអ្នករិទ្ធិការទាំងអស់ត្រូវតែទទួលខុសត្រូវពីកំហុសនិងការស្គមស្គងក្នុងវិជ្ជាជីវៈព្រមទាំងបទល្មើសដែលខ្លួនបានប្រព្រឹត្តនៅក្នុងមុខងាររបស់ខ្លួនមាត្រាទី 39
cầm hôn nâng ca sông sông không bị chi viết trâu dục tôn là cam khang vì nấy tàu ăn vượt ca khoa khát rưu cỏ bắt bóng xâm bà tiêu bị chi viết ai trâu đã ở chỗ này vượt bà xa mây khuôn bằng bình lạc khăn đồng bây tà tù bà xa thua này vượt rưu cỏ bằng chốc bì ca nghe rì chá khăn cả đàn này mình cục lạc khăn đồng bây tà tù bà xa thua này vượt mê tra tì xài sập tôn là cam khang vì này miền đôi ta tự tôn là cam thân nạn tìm mùi sau đây co sau đây bẩn tô co sau đây bẩn tô đời miền chấm nan ở khu nông sầm đông để cắt tỏ luôn cố phá đời bằng không tam vị thiên là ca khang vì này cố lúc chúng trên pi ta rằng lang thân an ta ra sa rưng cơ thân nạn tôn là cam tì pi sau đây bẩn tô chia từng nguồn bản đảo ở lúc trên bì ta rằng là thần ảnh ta ra xa rưu cơ thân ạ và sân chia miền chung mô hơi rưu thua dứt nơi khu nông ca đồng lăng thần ảnh ta ra xa rưu cơ thân ạ nơi khu nông thê rạ vi lìa mùi miền cầm nọt tái mình trâu ở lúc bì chân ám khu nông ca đồng lăng nơi thần ảnh ta ra xa rưu cơ thân ạ tam viên chữ rưu cơ tam à tây tập hiệp khó đã ở nơi tùm này không miền bị vót mình ơi lớp bị mùi chân nằm cô bần thoi thân ăn đà rạ xa rư gờ thân ạ mùi thân ạ rư gờ tràn thân ạ cô đã ở chỗ này vót môn cầm nọt rư gờ bần chọc bị càng như đời bằng khom ngô bần đánh chân bị mục đồng này đi chạy nế chân chân bần chịa prap bằng phôn đại chim trai đi chạy tặng ớt rồi sắc xa xoay anh dốl ông bì chùm nạch tặng ớt nâng dương đầm bây trìm khuôn đầm bây xoay anh dốl rôl kích ca nghi bò dương đại dương cầm phung trai anh vọt bà chạm tháng ngày ai cầm phung đại thuê bà chạm tháng ngày cầm ôi dương thuê khóc vị chia chi vẹt bò bùi dương chẳng hãy hát nế ban chìa khá nhôm trên chìa ạch nế cư đầm bây ôi bọn ôn đại khám miên bê về lìa cực cực khám miên bê về lìa cực cực khám miên bê an dịp hâu khám miên bê lần cho dịp hâu tâu đạng quý án chẳng hãy bọn ôn chỉ bị xe bọn ôn cư miên smartphone trả ơn phật smartphone lò lò để ai tiên vô chúm đẹp đăng trên bì smartphone nâng bàn chỉ bị xe nè chúm đẹp đăng đã tục nó không YouTube có đầu chiên nó không Google rồi còn nó không bản đàn sân công xin xin tiết dương tiên vô vì mối vô mà sắc xa hay chỉ bị xe đôi chỉ dương chìm trái đi chắc dương trâu sắc đạp ở vầy đại tiện tôn thì đừng bị chia chì vẹ bỏ bù dứ hay đưa chìa bên anh chẳng nhóm bàn thư ạc thập bọt khai ní khi mà bạn ăn chia sầm lên để tàu nâng chung phục đi pram này gì đây là gì ông pi bên này rồi bỏ mình trời đi cá chẳng hỡi bóng ôn hay chui diêm sẽ đạp và chui diêm sẽ đạp hay chui diêm sắc xa chui diêm sẽ anh vô hay dương nâng miên chung này đăng hay dương được nụ nâng từ thua ban ở chung này đăng bật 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 cọt bạn xung mà con hay chỉ trong cõi xung mà con là tầng ốc nia để bạn chui cầm trố nơi trên này rồi bỏ nhóm cơ đồ chia cả trên chia ăn sầm lên tiện tôn từ nâng mê riêng sầm rạp ăn ở quật bởi chạm ngay này càng nghe được quý dương bản xốm ở quần